Pozdrav svima ljudi, Edo ovdje. Ljudi, dobrodošli u moj novi klip. I ljudi, danas ćemo da snimamo Galaxy S8 bacanje. Izdržljivost i ako vam se svidi video, obavezno ga lajkujte i pretplatite se na moj kanal i uživajte u videu. Ja često ljudi ako hoćete mogu na muziku neku vam čak stavim. Pa dobro. Ne vjerujem, ljudi moji. Ko neki vatr mi će sad biti. Sam gledajte. Ovo prvi put gledamo vatanje. Test. Jej. Petardas. Dimna bombica. Uiii. Znači ću ja malo ovo da smanjim u editu. Čisto ako hoćete facecam mogu da ima. A sljedeći epizod ćemo snimati i pokušati da se ne nasmiješ. To ako uspijem, nadam se vam. So thank you, keep watching and enjoy the video. We're gonna go all the way up to 1,000 feet. Here the screen. We're still going up, everything is smooth and steady. So we're gonna keep going. We're gonna go all the way to 1,000 feet. There's gonna be quite a lot of light. Wow. Pa ovo stvarno previsoko. Još što? Idemo? Jej. I on će stvarno da baci svoj telefon. Ja, ovo stvarno, ali stvarno ne vjerujem. I da ako ovaj video dostigne dosta prikaza, dosta pregleda, dosta lajkova, dosta pretplatnika, pa moram onda specijal za taj klip napraviti, ali svejedno, gledamo video. Ne radi to dobri čoveče, telefon će se završiti u groblju. Stvarno ne znam zbog čega ovi ljudi ne stavljaju telefon, ali vidjet ćemo, hoće preživjeti. Leti je Samsung, jej. I bum. Šta vi se mislite, je li preživio? Pišite im dole u komentar. Šta mislite o ovome? Pa napišite mi pa ako i vi isto telefon imate. Je li preživio?
Čekajte. Je li ovaj preživio ladno? Dobro, ajde vidit ćemo sve kad ga odmota iz selotepa. Ja ne vjerujem da je preživio. Nije. Jes, nije. Neće lakše. No, hoće. Jedno malo puko displeja, ali iz drona da ispane. Još nulke visine. Hajno da mi ispane telefon, haj iz džepa i to tako. Ali iz drona. Ako vam se svidio video, ostavite like, share, subscribe, a mi se do tada vidimo. Pozdrav!